Kui ta vaatas oma üksluist võidupüha paraadi, mõtles Vladimir Putin, kuidas see kõik nii läks. Sõjaväeparaad ilma tehnikata polegi õige sõjaväeparaad. Aga see alandus polnud see, mis oleks tol päeval Vladimir Putini mõtteid täitnud. Teine piinlikkus toimus hoopis mujal, kui Ukraina tegi midagi, mis jättis Vladimir Putini kogu maailma ees piinlikku olukorda. Seda on peaaegu liiga raske vaadata. Midagi, mille varastamiseks kulus Venemaal kuid, on Ukraina tagasi saanud, kuna Venemaa armee on üha enam ülekoormatud. Kui Putin vaatas oma kurba paraadi möödumas vaevu kuuldava ohkega, rääkimata sellest võimsast karjest, mida see peaks esile kutsuma, oleks ta viimastele kuudele tagasi vaadanud häbiga. Venemaa kõikvõimas armee peaks justkui Ukrainast jõuga läbi murdma. Suur kevadrünnak on täies hoos ja Ukraina peaks justkui kokku varisema. Kuid tegelikkus, nagu Sõjauuringute Instituut ehk ISV välja toob, on see, et Venemaa pole viimase aasta jooksul saavutanud peaaegu mingit olulist operatiivset edu ning lähiajal ei paista ka suuri läbimurdeid tulevat. Nüüd, operatiivse edu puudumine ei tähenda, et üldse edu poleks. Venemaa sõdurid liiguvad edasi, kuigi sellise tempoga, mis paneks laiska häbenema. See tähendab, et Venemaa pole juba kuid midagi tõeliselt olulist vallutanud. Ja ka nad on saavutanud, on tulnud nii ränkade kaotuste hinnaga, et iga teine kaasaegne armee peaks seda märgiks, et on aeg taanduda, ümber rühmituda ja võib-olla välja mõelda uus plaan. Nagu ISW märgib, õnnestus Vene vägedel vallutada Toretsk 2025 aasta augustis pärast 14 kuulist kampaaniat, Siviesk pärast 41 kuulist kampaaniat ja Pokrovski 2026 aasta jaanuaris pärast 2 aastast kampaaniat. Kõik need tõid kaasa suuri Vene inimkaotusi ja varustuse kaotusi. ISW lisab, et Venemaa pole neist saavutustest ühtegi ära kasutanud ning tõsiasi, et meil on 41 kuu jooksul rääkida vaid 3 suuremast asulast, on hävitav hinnang sellele, kui armetuks on Putini kampaania Ukrainas muutunud. Need arvud toovad samuti esile, kui kaua võtab Venemaa halvasti välja õpetatud vägedel aega oma edusammude saavutamiseks. Üksikute linnade ja asulate vallutamiseks kulub aastaid kestvaid kampaaniaid. See ei ole domineerimine. See on Putini eksiarvamuste tagajärg Venemaa sõjaväevõimsuse kohta. Seejärel jõuame Donetski kindlustusvööndini. Kiievi Independenti 17. aprilli raporti kohaselt on Putin seadnud oma sõduritel eesmärgiks võtta Donbassi piirkond septembriks. Selleks, et see juhtuks, peab Donetski kindlustusvöönd kokku varisema. Venemaa kevadised ja suvised pealetungid peaksid selle saavutama. Aga nagu suurem osa Venemaa pealetungist siiani, edeneb see vaevu. Ainus edasiminek, mille Venemaa on kindlustusvööndi vastu saavutanud, on Konstantinivkas, kuhu Putini käsilased hakkasid väikeste sõdurirühmadega imbuma juba 2025 aasta oktoobris. Need infiltratsiooniüksused pole saavutanud olulist edu ega suutnud luua eeldusi suuremateks Vene pealetungideks, teatab ISV. Venemaa peaks kogu Donbassi septembriks vallutama, kuid juba on mai keskpaik ja kõik, mida Vene väed on suutnud saavutada, on kindlustusvööndi lõunatippu vaid riivamine. Me ütleme seda juba praegu. September tuleb ja läheb, aga Venemaa pole ikka veel saavutanud mingit märkimisväärset edu. Venemaa varasemad tulemused vähem kaitstud linnade vastu näitavad selgelt, et ta purustab oma vägesid kindlustusvööndi vastu veel pikka aega. Ja praegu näeme me vaevu enamat kui tupikseisu. Putini alandust suurendab veelgi see, et tema sissetungi viimased katastroofilised kuud ei seisne ainult selles, et Ukraina kaitse peatas tema väed. Putini tegelik probleem on see, et Ukraina on samal ajal edusamme teinud. Jää meiega ja me selgitame rohkem. Praegu, kui Putin seisis ja vaatas Venemaa haledat võidupüha paraadi, arvas ta, et selleks eriliseks päevaks välja kuulutatud relvarahu võib olla piisav, et tema alandust teatada. Vähemalt mõneks tunniks, kuid Putin eksis. Venemaa enda meeleheide koos väidetavalt Putini enda välja kuulutatud relvarahu ajal jätkunud Ukraina võitlusega lõpetas need lootused. Kuigi ISW teatab, et operatsioonide üldine tempo relvarahu ajal vähenes, jätkusid lahingud siiski. Venemaa oli kiire süüdistusi Ukraina pihta loopima. ISW teatel väitis Venemaa, et Ukraina rikkus relvarahu 8970 korral. Sellest arvust moodustasid 7151 droonirünnakut, 1173 suurtüki, miinipilduja ja mitmikraketiheiti-rünnakut ning 12 maismaarünnakut. Venemaal pole siin eriti põhjust sõna võtta. ISW teatel korraldas Venemaa 8. mai õhtul umbes kell 18 õhurünnaku Ukraina vastu, kasutades Iskander M-raketti ja 43 drooni ning pole selge, kas see rünnak jätkus ka pärast südaööd 9. mail. See on see, mis juhtub, kui sa lood kiirustades ja ebamäärase relvarahu, et kaitsta oma kallist paraadi Putin. Veelgi rohkem alandust, kui sa meeleheitlikult üritad Ukrainat süüdistada oma mõttetu relvarahu rikkumises. Võrdleme nüüd Venemaa kõikuvat kampaaniat viimaste kuude jooksul sellega, mida Ukraina on teinud.
Lähme tagasi detsembrisse, mil Venemaa pidi pärast peaaegu 2-aastast võitlust endiselt vaeva nägema, et vallutada Pokrovski. Sellel perioodil väitsid Putini kindolid, et Venemaa oli lõpuks vallutanud Kopjanski linna Ukraina põhjaosas Harkivi piirkonnas. See oleks olnud operatiivselt oluline edasiliikumine, kuid see väide pöördus lõpuks Venemaa enda vastu. Detsembri keskpaigaks oli Ukraina alustanud laastavat vasturünnakut, mille käigus vabastati suurem osa Kopjanski linnast, jättes Putini väed kaugele maha ja näidates, et Ukraina uued otsi ja hävita taktikad olid täiuslik vastus Venemaa infiltreerimisstrateegiale. Umbes sel hetkel hakkas narratiiv muutuma. Hoog oli Ukraina kasuks ja 2026 aasta tõi Putinile veelgi rohkem piinlikkust. Enne vaevalisi kevad- ja suve pealetunge asus Ukraina rünnakule oma territooriumi lõunaosas asuvate okupeeritud piirkondade vastu. Tulemuseks oli see, et Putin jäi häbisse. Talvel ja varakevadel 2026 suutis Ukraina vabastada umbes 400 ruutkilomeetrit oma territooriumist, kusjuures viimased vabastamised toimusid aprilli lõpus asulates Zaporižžja oblasti lääneosas, teatab ISV. Kui Venemaa raskustes olevad sõdurid põrkasid vastu Donetski kindlusvööndit, mis lihtsalt ei liigu, siis tulemuseks on sisuliselt ummikseis. Veel põhja pool olid Ukraina lõunapoolsed vasturünnakud nii tõhusad, et 2026 aasta aprill tähistas esimest korda pärast 2024 aasta augustit, kui Venemaa kannatas territooriumi kaotuse. Ukraina lõpetas selle kuu 116 ruutkilomeetrise netovõiduga, teatab väljaanne United24. Viimati juhtus midagi sellist siis, kui Ukraina väed alustasid vastupealetungi Venemaa Kurski piirkonda, mille tagasivõitmine võttis Venemaal kuid. Ja Ukraina andmetel kaotas Venemaa selle käigus üle 63 000 sõduri. Alandus alanduse järel on kuhjunud Putinile. Aga oota korraks, Kursk on endiselt probleem Venemaa presidendi jaoks. Ja piirkond, mis peaks olema vaba Ukraina vägedest, on ilmselt kõike muud kui seda. Seda ütles Ukraina relvajõudude ülemjuhataja Oleksandr Sirskõi, kes teatas 8. mail, et Ukraina sõdurid on endiselt aktiivsed Kurski piirkonnas. Vaatamata vaenlase pidevale survele jätkavad Ukraina sõdalased ülesannete täitmist Venemaa territooriumil. Meie kohalolek Kurski piirkonnas püsib, kinnitas Sirskõi. Võtame selle kõik nüüd selgelt kokku, Putin. Viimase 6 kuu jooksul on Venemaa ainsad operatiivsed edusammud toimunud Pokrovski piirkonnas ning need saavutused tulid 2 aasta pikkuse kampaania lõpus, mille jooksul Venemaa kaotas 10 000 oma sõdureid. Suured kevad- ja suverünnakud on alustatud, kuid neil pole Donetski kindlusvööndi vastu peaaegu mingit edu saavutatud. Venemaa kaotab aktiivselt territooriumi Ukraina vasturünnakute tõttu, nii et Ukraina on territooriumi netovõidus juba plussis. Ja isegi Kurskis, kus Venemaa arvas, et on täielikult kontrolli taastanud, tegutsevad endiselt Ukraina sõdurid. Jõudude vahekord pöördub Venemaa kahjuks. Ja see toimub kogu maailma silme all. Võidupüha paraad on mõeldud Venemaa jõu näitamiseks. 2026 aasta paraadist saigi just see. Nukker Putin veetis 45 minutit vaadates lühimat paraadi, mida Venemaa on aastate jooksul korraldanud, ning ta nägi, et sõjatehnikat polnud üldse välja pandud. Oht oli liiga suur, et Ukraina võiks rünnata ja Venemaal on seda tehnikat vaja Ukrainas, kus selle saavad hävitada Ukraina droonid. The New Voice of Ukraine teatab, et Putini erilisele päevale ilmus kohale vaid 10 riigijuhti, mis on vähem kui pool neist, kes tulid kohale 2025 aastal. Ükski Putini mõjukamatest liitlastest, näiteks Hiina liider Xi Jinping, ei vaevunud oma nägu näitama. Xi ei saatnud isegi delegatsiooni Putini juurde, et mingitki žesti teha. Ja kõige tipuks oli Venemaa sunnitud isegi Põhja-Korea sõdureid paraadile tooma. Jah, see paraad oli tõepoolest Venemaa jõu näitamine, lihtsalt mitte nii, nagu Putin oleks soovinud. Kui Venemaa juht punastades vaatas, kuidas 9. mail möödus sisuliselt mitte midagi, ei saanud Putin muud teha, kui mõelda viimaste kuude alandustele. Venemaa peaks justkui rekordkiirusel territooriumi juurde võitma, kuid tegelikult on hoopis Ukraina see, kes on tõusuteel. Kuidas see kõik võimalik on? See on ainus küsimus, mida Putin endale praegu esitada saab ja mängus on mitu tegurit, mis muudavad Putini maailma naerualuseks. Aga enne kui nendesse teguritesse süveneme, tuletame kiiresti meelde, et vaatate saadet The Military Show. Kui te pole veel tellinud, siis nüüd on ideaalne aeg nuppu vajutada, et ei jääks meie videotest ilma. Viimaste kuude jooksul on Venemaa tabanud terve rida äpardusi, alustades probleemist, mis ajendas Ukrainat alustama vastu pealetungi, mis on Venemaad nii palju piinlikkust valmistanud. Sideprobleemid Vene sõjaväes. 2026 aasta alguses tegi SpaceX otsuse, mida paljud pidasid ammu oodatuks. Sulgeda Venemaa ligipääs Starlinkile. Venemaa oli aastaid kasutanud ebaseaduslikke terminale, et pääseda ligi kosmosepõhisele interneti- ja sideteenusele. Kuid lubatud terminalide nimekirja loomine, mis tagab, et ainult Ukraina seaduslikud terminalid töötavad, lõpetas selle kõik. Mõne tunni jooksul sattus Vene siderindel kaosesse, sest komandopunktid ei saanud sõduritega ühendust ning Venemaa kaitse lõunaosas hakkas kokku varisema.
vahetult pärast seda pidid Vene komandorid kasutama vananenud kaarte, mis näitasid valeinfot edusammude kohta, samal ajal kui sõdurid saadeti rindele ilma tegeliku koordineerimiseta. Vladimir Putin järgnes sellele rumala otsusega süvendada neid sideprobleeme, alustades Telegrami sotsiaalmeedia rakenduse mahasurumist. Nii meeleheitlikult soovis Venemaa juht sisemist kontrolli säilitada, et ta võttis ära veel ühe suhtlusvahendi, mida tuhanded tema sõdurid kasutasid. Telegrami blokeerimine viidi ellu umbes samal ajal, kui Starlinki ühendus katkestati, tekitades rindel olukorra, kus info liikumine halvenes. Venemaa väed ei teadnud enam mitte ainult seda, kuhu nad pidid liikuma, vaid nad ei saanud enam ka reaalajas jagada teavet Ukraina vägede liikumise ja rünnakute kohta. Ukraina kasutas seda kõik ära, et lõunas rünnata. Oleme näinud tulemusi. Venemaa püüab neid probleeme lahendada ajutiste meetmetega, näiteks kasutades relee-droone ja satelliitühendusi. Kuid nagu Atlantic Council märgib, võtab Venemaal tõenäoliselt mitu aastat aega, et taastada selline sidetõhusus, nagu neil oli Starlinki kasutades. Need sideprobleemid toetasid Ukraina vasturünnakuid, mis omakorda tekitasid Putinile veel ühe probleemi – vasturünnakute tõrjumise. Kuude kaupa enne kevadpealetungi kogus Venemaa Donetskis reservid, et rünnata kindlusvööndit. Need reservid pidid toetama Putini käsilasi, kui nad liikusid Pokrovski suunas ning seejärel viidama rindele kindlusvööndi ründamiseks. Kuid siis hakkas Ukraina oma territooriume tagasi võtma ja Putin oli sunnitud oma plaane muutma. Putin oli sunnitud tegema valikuid, mida ta kunagi teha ei tahtnud. Nüüd on iga vägede paigutus nende valikutega seotud. Kas Venemaa saadab vägesid prioriteetsetesse rindepiirkondadesse, et asjatult püüda muuta Putini illusioonid Donetski vallutamisest septembriks reaalsuseks? Või peavad need väed suunduma lõunasse, et püüda peatada Ukraina vasturünnakuid ja Ukraina saavutatud edusamme tagasi pöörata? See on Putini jaoks väljapääsmatu dilemma. Rindetsuunele keskendumine tähendab, et lõunapiirkonnad vabastatakse jätkuvalt, mis võimaldab Ukrainal tuua sõdureid ka Donetski piirkonna lähedale. Aga lõuna suunas liikumine tähendab rünnakute nõrgenemist rindel, mis toob kaasa veelgi suuremaid aeglustumisi peale nende, mida oleme juba näinud. Siin on asi lihtne. Ukraina määrab lahinguväljal tempo, mitte Venemaa. Ja samal ajal, kui Ukraina seda teeb, on see Putini jaoks järjekordne alandus ning veel üks põhjus, miks me näeme Ukrainas seda, mida praegu näeme. Ukraina strateegiad põhjustavad Venemaale rekordilisi kaotusi vägedes. Venemaa on üha lähemal elavjõukriisile, kuna vägede kaotused ületavad vabatahtlike värbamise. 2026 aasta märtsis registreeris Ukraina umbes 35 000 kaotust Vene vägede seas. Kõik need on kinnitatud Ukraina droonioperaatorite poolt. 2026 aasta aprill tõi kaasa sarnased tulemused. Üle 35 000 Vene sõduri on tapetud või haavatud, Ukraina presidendi Volodymyr Zelenski sõnul. Venemaa keskmine päevane kaotuste arv on nüüdseks tublisti üle 1000 ning see kasvab veelgi, kui suvi saabub. Ja Venemaa üritab käivitada veelgi rohkem rünnakuid, hoolimata kõigist oma sideprobleemidest ja sunnitud tähelepanu hajutamisest. Üks probleem toidab teist. Ja kaotuste osas ei saa me samuti eirata, mida see tähendab Venemaa rindejoone rünnakute jaoks. Putini eesmärk on korraldada neid rünnakuid, vallutada territooriumi ja lasta sõduritel seda ala hoida, kuni saabub lisajõud, mis võimaldab edasisi pealetunge. Mitte miski sellest ei saa juhtuda, kui Venemaa vägesid hävitatakse rekordilise kiirusega. Venemaal kulub nüüd rohkem aega kui kunagi varem, isegi väikeste territooriumilõikude vallutamiseks. Juba aprilli alguses tõi Ukraina presidendi kantselei asejuht Pavlo Palissa välja, et Venemaa kaotab nüüd iga Donetski piirkonnas vallutatud ruutkilomeetri kohta 316 sõdurit. Sellised kaotused ei ole Venemaa jaoks jätkusuutlikud ja need ei aeglustu. Kui Venemaa maadleb värbamisraskustega, siis Ukraina tekitab endiselt suuri kaotusi. Ainult 9. mail kaotas Venemaa 1080 sõdurit, viies oma kogukaotused üle 1,34 miljoni, alates sellest, kui Putin alustas oma sissetungi. Lisaks elavjõule kaotab Venemaa tohutu kiirusega ka varustust. Samal päeval hävitas Ukraina tule all 82 suurtükisüsteemi, 1 tanki, 3 soomukit ning üle 370 tavalise sõiduki ja kütuseveoki. Midagi nendes numbrites ei ole erandlikku. 9. mai oli Venemaa sõjaväe jaoks üsna tavaline päev ja juba see on Putini jaoks piinlik. Ta ohverdab terve põlvkonna venelasi ja saab selle eest operatiivselt vaadates peaaegu mitte midagi vastu. Nii et meil on halvatud side, Ukraina kontrollib lahingu tempot ja rekordilised kaotused kuhjuvad, et Putinit alandada. Seda kõike toetab ka ISW sõnul Ukraina keskmaa droonikampaania intensiivistumine. Ukraina intensiivistunud keskmaarünnaku kampaania Venemaa logistika, sõjatehnika ja elavjõu vastu alates 2026 aasta algusest on samuti vähendanud Vene vägede võimet läbi viia pealetungioperatsioone kogu rindel, teatab ISW oma raportis Venemaa pealetungi seisust. Tõepoolest, Ukraina kahekordistas nende keskmaarünnakute arvu aprillis võrreldes märtsiga.
Need droonirünnakud, mis toimuvad kaugemal kui 20 kilomeetrit, halvavad Venemaa lähitagalat. Ja mis seal lähitagalas siis on? Logistika, mida ISW mainib, käsukeskused, mis on juba niigi hädas käskude edastamisega, õhutõrjeüksused, mis kaitsevad vägede koondumisi ja peaksid takistama Ukraina droonide tabamusi. Kõik see laguneb Ukraina tugevneva keskmaa kampaania all ning selle kaudne mõju ongi see, mida me praegu rindel näeme. Muidugi on Putini väed Donetskis ummikseisu sattunud. Nad ei saa toetust, sest kõik nende taga lastakse õhku. Ja isegi kui Ukraina suurendab oma keskmaa rünnakuid, ei võta ta tempot maha ka kaugrünnakutes. Venemaa ise saab sama tugevalt pihta kui Ukraina territoorium, mida Venemaa okupeerib, kusjuures erilist tähelepanu pööratakse naftale. Mastaap on siin Venemaa probleem. Ukraina on suurendanud Venemaale saadetud droonide arvu umbes 1000 2024, aasta augustis umbes 7000 nii 2026, aasta märtsis. Korduvad rünnakud naftarafineerimistehaste ja ekspordikeskuste vastu piiravad Putini võimet müüa Venemaa kõige väärtuslikumat ressurssi ning samuti takistavad kütuse ja naftatoodete toimetamist vägedele Ukrainas. Tulemused on siin ilmsed. Väiksemad tulud nafta ja gaasimüügist tähendavad, et Venemaa sõjakassasse voolab vähem raha. Ja kui kütuse ja naftatoodete saadetised rindele viibivad või hävitatakse täielikult, kaotavad Vene sõdurid veel ühe vahendi, mida nad vajavad oma juhi soovitud edasiliikumiseks. Nagu me ütlesime, on see probleemide kakofoonia. Kõik need kuhjuvad ja sageli toidavad üksteist, luues olukorra, mida me praegu näeme. Ukraina on kogu initsiatiiv enda käes hoidmas ja kontrollib olukorda rohkem, kui Putin eales arvas. Seega on Putin alandatud. Tema kõikvõimas armee pole suutnud täita midagi sellest, mida ta maailmale lubas. Isegi kuulutus, et Donetski tuleks septembriks vallutada, muudab nüüd Putini naeruväärseks. Zelenski ise ütleb sama. Ukraina president ütleb, et Venemaal oleks vaja kuni 1 000 000 sõdurit, et kindlustatud vöönd murda, mis on nii suur arv, et see ületab peaaegu kõigi maailma armeede aktiivsete sõdurite arvu, välja arvatud mõni üksik. Putin on juba ohverdanud mitme armee jagu sõdureid ja varustust, et Venemaa oleks jõudnud nii kaugele kui praegu. Veel 1 000 000 sõdurit, lisaks ainult Donetski vallutamiseks, muudaks piinlikkused täielikuks katastroofiks. Kas Putin üldse näeb, et see kõik toimub? Kui ta näeb, peaks ta end surnuks häbenema. Aga tundub, et tegemist on mehega, kes on nii oma enda illusioonidesse mässitud, et häbi teda enam ei puuduta. Ta jätkab lihtsalt mehi hakklihamasinasse saatmist, alandades samal ajal kogu oma riiki ülemaailmsel areenil. Seda on raske vaadata. Väidetav sõjaline suurriik paljastatakse päevast päeva Ukrainas. 45-minutiline võidupüha paraad ajal, kui Venemaa kaotab territooriumi ja hoogu, on nüüd monument Putini läbikukkumisele. Ta ei pruugi seda veel teada, kuid selles paraadis tehtud süngeid pilte võib lõpuks jääda Putini pärandiks. Samal ajal sunnib Ukraina jätkuvalt Venemaa kevadpealetungi Donbassis kokku varisema. Rasked kaotused ja edasitungi seiskumine on alles algus, sest Ukraina on välja töötanud uue strateegia, mida ta nimetab aktiivseks kaitseks. Saate teada, mis see on ja miks see Donbassis kõike muudab, vaadates meie videot. Kui teile see video meeldis, siis ärge unustage tellida The Military Show'd, et näha rohkem meie analüüse sellest, mis Ukrainas toimub. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!